Oke bosku, jadi ini bisa lah untuk direkomendasikan bosku untuk eh, jenis motor apapun itu. Jika dompet kalian masih belum tebal juga bosku untuk melakukan perbaikan, nah bisa dicoba dilakukan pengelasan seperti ini bosku. Apabila as ini sudah kalah bosku, nah ini sudah selesai dibuat sama las ini bosku. Berdasarkan pengalaman ini kuat bosku, tahan lama, karena di sini sudah sering uji coba seperti ini bosku.